Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi, sè bâdân kaulâ angagungngaghi para alim, para ulama, para masyayikh sadhâjâna. Utamaèpon dâ' salèrèpon sè moljâ, Sayyidil Habib Umar bin Idrus Al-Khirit sè dâri Malang. Jhughânan dâ' sadhâjâna para kiyaè, para ustad sè laèn sè ta' bisa bâdân kaulâ sebbhut asmana tong-sèttongngèpon, anangèng ta' ngorangè rasa hormat bân ta'dhim bâdân kaulâ. Aparatur pamarènta, baik sipil maupun TNI Polri, sadhâjâna tokoh masyarakat, para seppo dhisa, utamaèpon dâ' Bapa' Kalèbun Manggâ'ân sè bâdân kaulâ hormadhi, jajaran ta'mir Masjid Nurur Rahilah Al-Mubarak sadhâjâna sè bâdân kaulâ hormadhi, utamaèpon èngghi ka'dinto Bapa' Haji Ru'i sakaluwarga, bân sadhâjâna hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, ngèrèng asareng mojhi tor sokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna è malem mangkèn bâdân kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ bisa rabu hadir akompol è majlis sè moljâ ka'dinto, è malem sè moljâ, è bulân sè moljâ, è tempat sè moljâ. Malar moghâ kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ èpadhâddhiyâ orèng-orèng sè moljâ monggghuna ajunanèpon Allah. Amin, Allahumma amin. Salawat kalabân salam moghâ tettep èatorraghina dâ' junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal ahwali muqtahami. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dhimèn Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bâkto melakukan perjalanan hijrah dâri kota Mekkah dâ' Madinah, dâpa' dâ' kota Madinah sè èkaposang ka'dinto bânnè dâlem sè ètempadhâ bârâmma. Yang ada di pikiran Rasulullah bukan ingin membangun istana untuk tempat tinggal. Tapè sè bâdâ neng pèkkèranna Ghustè Kanjeng Nabi, bagaimana agar dakwah Islam, syiar Islam ka'dinto hidup neng kota Madinah melalui masjid. Anèka hebaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, dâpa' dâ' kota Madinah lo' mèkkèr aghâbâyâ compo', terros dhâggi' bâdâ neng kamma, tèdungnga neng kamma. Sè èpèkkèr pertama Rasulullah agar bagaimana perkembangan dakwah agama Islam ka'dinto terros maju dan terros pesat, harus bâdâ pusat dakwah èngghi ka'dinto aropa'aghi masjid. Maka yang dilakukan oleh Rasulullah pertama kali èngghi ka'dinto membebaskan lahan milik seorang anak yatim bersaudara èngghi ka'dinto Suhail. Kaulâ kaloppaè nyamana tarètan. Anèka anak yatim yang mempunyai lahan lalu dibeli oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dijadikan sebagai pusat dakwah, dijadikan masjid oleh Rasulullah. Inilah cikal bakal masjid yang ada di kota Madinah, èngghi ka'dinto adalah Masjid Nabawi yang dibangun oleh Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La masjid sè èbângon sareng Rasulullah ka'dinto ukurannya sederhana, bangunannya jhughân sederhana. Bahkan èdhâbuwâghi awal-awal ka'dinto para rabu, masjid hanya beratapkan pelepah korma. Tempat berpijaknya ka'dinto tadâ' semmènna, tadâ' keramègghâ, èngghi pagghun tana. Mangkana mon ompamana bâdâ ojhân, libur jamaah neng masjid. Sabâb leddhuk masjid. Jhâreng adâ' keramègghâ, lo' enga' masjid samangkèn. Mon masjid samangkèn pernah, masjid samangkèn ka'dinto, alhamdulillah, masenneng dâ' orèng sè terro tèdungnga neng, bânnè abhâjângnga neng masjid. Ghenna' bâdâ kipas angènna, bâdâ AC-na. Alhamdulillah, orèng berbondong-bondong dâteng ka masjid untuk istirahat. Bânnè abhâjâng, bânnè iktikaf, kèng terro macellep. Èbhândhingngaghi jhâman lambâ', kadhi ponapa masjid-masjid ka'dinto dibangun dengan bangunan yang sederhana. Tapè alhamdulillah makmur. Masjid ka'dinto setiap bâktona ka'dinto orèng sè ajamaah alhamdulillah full bânnya'. Sè ngajhi bânnya'. Bân masjid è jhâman lambâ', khusus è jhâman Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, anèka bukan cuman hanya sebagai tempat sholat, akan tetapi juga sebagai pusat dakwah. Neng masjid ka'dinto bânnè ghun karo untuk ibadah, tapè jhughân mengajarkan tentang tauhid, memperkenalkan tentang Islam, memperkenalkan tentang akhlak yang langsung diajarkan oleh Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah, mon masjid è jhâman samangkèn nèka pas salala seppè lèma bâktona. Marè maghrib isya adâ' sè ngajhi, adâ' majlis ta'lim. Lah nèka bergeser dari fungsi asalnya sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lambâ' aghâbây masjid. Mènangka dâri ka'dinto, bhâdhân kaulâ nyo'on, khusus dâ' masyarakat Mangghâ'ân, torè ngèrèng ma'morraghi Masjid Nurul Rahelah ka'dinto, sopajâ apa-napa? Sopajâ masjid sè èbângon dengan jerih payah, dengan luar biasa ka'dinto, anèka menjadi amal bân sekaligus menjadi syiar dakwah khusus neng dhisa Mangghâ'ân ka'dinto. Amin. Allahumma. Mangkana mon èajhâk untuk abhâjâng berjamaah, jhâ' les-malessa. Ghi' sè bâdâ jama'ana ghun karo bhâjâng maghrib malolo. Mon bhâjâng sobbhu, sè adzan, sè qomat, sè abhâjâng, yâ la jiyâ, la kadhibi'. Adâ' kancana, adâ' bhârengnga. Kamma rèng-orèng Mangghâ'ân tadâ', malekko' kabbhi. Bâdâ neng romana bi'-dhibi' èdhâ. Torè ngèrèng, torè. Dan kaulâ ngajhâk dâ' sadhâjâna masyarakat, torè ngèrèng kita makmurkan Masjid Nurul Rahelah ka'dinto, sopajâ apa-napa? Mon masjid ka'dinto makmur, insyaallah kaberkahan bân rahmatta Allah bhâkal torona dâ' sadhâjâna masyarakat dâ' dhisa Mangghâ'ân ka'dinto. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sabâb napa sè ampon èdhâbuwâghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bâdâ pètto' golongan sè pagghi' neng arè kèyamat bhâkal ollèya tempat naong dâri Ghustè Allah. Neng arè kèyamat ka'dinto èdhâbuwâghi adâ' tempat naong kacuali tempat naong sè èparèngè sareng Allah. Pasèra pètto' golongan ka'dinto? Sè partama, imamun adilun. Imam sè adil, pamimpin sè adil. Malar moghâ kaulâ bi' panjhennengngan èparèngè pamimpin sè adil. Amin. Allahumma amin, ya rabbal alamin. Tekka è jhâman akhèr enga' samangkèn ka'dinto, nyarè pamimpin sè adil anèka malarat, acora' nyarè jhârum neng tengnga tumpukan jerami. Nyarè jhârum neng tengnga jheramiyan, malarat napa ta' malarat? Nyarè pamimpin sè adil, nyarè pamimpin sè memikirkan dâ' nasibba ra'yat, ghânèka malarat è jhâman samangkèn. Mon bâdâ, anèka dhâggi' termasuk dâri pètto' golongan yang akan mendapatkan tempat naongan dari Allah Subhanahu, tempat naong dâri Ghustè Allah, èngghi ka'dinto imamun adil, pamimpin sè adil. Ya, malar moghâ kaulâ bi' panjhennengngan ghi' èparèngè anugerah pamimpin sè adil. Amin. Allahumma. Pemimpin yang memikirkan ra'yaddhâ. Amin. Allahumma. Sabâb mon pamimpin ka'dinto ta'at dâ' aghâma, onèng bân tao dâ' syarè'at, insyaallah setiap kebijakan bân keputusannya anèka akan mensejahterakan dan akan membawa rakyat sopajâ sajân semma' ka Allah. Tapè mon pamimpin anèka jhâu dâri èlmo, jhâu dâri ulama, masyarakat dhâggi' èajhâk untuk maksiat, masyarakat dhâggi' èajhâk untuk dhârâka dâ' aghâma, dhârâka dâ' Allah. Na'udzubillahi min dzalik. Pon, anèka sè partama, imamun adil. Pamimpin sè adil. Sè nomer duwâ', para rabu, sè bhâkal ollèya tempat naong dâri Ghustè Allah, èngghi ka'dinto syabbun nasya'a fi ibadatillah. Seorang pemuda yang mempunyai semangat di dalam ibadah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, Ghustè Allah ka'dinto palèng lebur bân palèng sennengnga mon ajhelling na'-kana' ghi' ngodâ, omor ghi' ngodâ, tapè la ampon semangat è dâlem ibadah, istiqomah è dâlem ibadah, rajin bhâjâng lèma bâkto neng Masjid Nurul Rohela. Anèka mon bâdâ na'-kana' ngodâ model kadhi ka'dinto, Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat membanggakan di depan para malaikat-malaikat. Di saat na'-kana' ngodâ ka'dinto terbuai, di saat na'-kana' ngodâ ka'dinto menuruti apa yang ada di dalam pikiran bân napsona. Mon bâdâ na'-kana' ngodâ ta'at dâ' aghâma bân istiqomah è dâlem aghâma, anèka Ghustè Allah sangat membanggakan na'-kana' ngodâ ghi' bhuru. Bahkan di hadapan para malaèkat, di hadapan para malaèkat sè bâdâ neng langngè', Ghustè Allah ka'dinto membanggakan na'-kana' ngodâ. Jhelling para malaèkat, wa' ro tang hamba, omorra ghi' ngodâ, omorra ghi' bâliyâ, tapè la rajin bân ta'at di dalam aghâma, istiqomah è dâlem aghâma. Isyhadu, saksè'aghi, wahai malaèkat, arèya adalah seorang pemuda min ahlil jannah, dâri golongan ahli sorga. Malar moghâ na'-kana' ngodâ neng mangghâ'ân termasuk dâri na'-kana' ngodâ sè èbângga'aghi sareng Allah. Amin. Allahumma amin, ya rabbal alamin. Sabâb mon rèng towa anèka lebur ibadah lakar la sawâjâr, bârâ. Mon la bâdâ, mon la towa, omorra la 50, omorra la 60, bâto' la ampon amonyè bâto' kobhur. Nèka la mastè enga' bhâi ka sèksa, enga' bhâi ka dhusa, enga' bhâi ka naraka. Terro ingin mengakhiri hidup dan hayatnya kalabân cara sè saè, husnul khatimah. Maka rajin ibadah, istiqomah, lo' war-kalowar neng masjid. Jhâ' la towa, lakar la kodhu, mon la towa nèka kodhu banyak mengambil pelajaran. Mangkana mon bâdâ orèng towa la omor 13, 40 taon, tapè ghi' lo' bisa jhekjhek ghi' lo' bisa istiqomah, ghânèka malarat dhâggi' saterrossa, para rabu. Èdhâbuwâghi sareng para alim ulama, mon bâdâ orèng omor 40 taon, tapè ghi' lo' bisa abâli bân ghi' lo' bisa jhekjhek è dhâlem ibâdâ ka Allah, arèya berarti la molaè alarm otabâ tandhâ bahaya. Naudzubillahi min. Saharossa omor manabi la 40 taon, 50 taon, anèka la sudah bisa mempelajari dan mengambil banyak hikmah dari perjalanan hidupnya. Bahwasannya omor la ampon 50 taon, arèya ghi' aghi', dan sudah mendekati waktu di mana yang sudah dijanjikan oleh Allah, abâ' harus keluar dari dunya. Cuman kan pembahasannya bagaimana dhâggi' keluar, keluar dengan cara apa? Husnul khotimah apa su'ul khotimah? Naudzubillahi min dzalik, malar moghâ padâ mengakhiri hayat kalabân cara sè saè. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Nah, dhâddhi nèka, syabun nasya'a fi ibadatillah. Oh. Yang tumbuh, napa nyamana? Ibadana istiqamah, ibadana rajin, anèka termasuk dari pètto' golongan yang kelak akan mendapatkan tempat naong ollè pajung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer tello' anèka berhubungan kalabân masjid, para rabu. Napa? Rajulun wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Dhâggi' sè bhâkal ollèya tempat ong-naong dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah orang yang hatinya selalu berhubungan dengan masjid. Maksodda kadhi ponapa? Mon atèna ka'dinto èghântong bâdâ neng masjid, bâdâ neng masjid malolo, berarti abâ'na ka'dinto selalu sennang bân selalu lebur ibadah ka Allah Subhanahu. Orèng mon bâdâ neng dâlem masjid nèka tanto ibadah niyaddhâ, ngajhi, iktikaf, abhâjâng, ngalakonè kasaèan-kasaèan. Kan orèng mon bâdâ neng masjid ka'dinto, para rabu, dia akan melakukan kebaikan-kebaikan, mulai dari ngajhi, bhâjângnga èjâgâ. Dhâddhi, sè nomer tello', orèng sè bhâkal ollèya tempat naong neng ajunanèpon Allah pagghi' neng arè kiyamat, èngghi ka'dinto orang yang hatinya selalu berhubungan dengan masjid. Alhamdulillah, panjhennengngan kodhu asokkor ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, neng Dhisa Mangghâ'ân anèka bâdâ masjid. Bahkan bânnè ghun karo sèttong neng dhisa ka'dinto, bâdâ sanapa masjid neng ka'dinto neng Dhisa Mangghâ'ân? Bâdâ empa', alhamdulillah. Cuman yang menjadi pertanyaan, bagaimana kita anèka akan memakmurkan masjid? Jhâ' sampè' kala bi' masjid jhâman lambâ'. Jhâman lambâ' masjid sabiyasa, tapè orèngnga padâ rajin bân istiqomah è dâlem alaksana'aghi bhâjâng lèma bâkto neng masjid. È jhâman akhèr samangkèn masjiddhâ jâ-rajâ, masjiddhâ la lowar biyasa, hanya masarakaddhâ ka'dinto pas sengka dâteng ka, ya dâteng kèng mon bâdâ acara peresmian nga' kadhi malem mangkèn. Jhâ' sakènga rammè Masjid Nurul Rohel ka'dinto lèma bâkto enga' kadhi malem mangkèn, alhamdulillah. Dhuhur rammè enga' kadhi malem mangkèn, Asar rammè enga' kadhi malem mangkèn, Maghrib rammè kadhi malem mangkèn, terros lèma bâkto rammè, alhamdulillah. Mon rammè bâkto peresmian malolo, adhu. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Bân dhân kaulâ jhughân nyo'on torè ngèrèng kita pikirkan, anèka masjid mungkin ghi' lo' marè total 100%, tapè insyaallah sè kajhi' aghi' anèka bhâkal lastarèya berkat kerjasama bân samangadhâ sadhâjâna masyarakat sè bâdâ neng Mangghâ'ân, khusussa Èngghi ka'dinto donatur utama Bapak Haji Ru'i sakeluarga bân masyarakat adukung, masyarakat semangat. Insyaallah, dalam waktu yang tidak lama, masjid ka'dinto pas dhuli lastarè bân dhuli bisa ditempati kalabân samporna. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. La abâli polè dâ' jhâman lambâ'. Bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam mensyiarkan dakwah Islam. Makana dhân kaulâ ka'dinto dâri awal la ampon aparèng onèng bahwasanya fungsi dâri masjid bânnè ghun karo ghâbây abhâjâng malolo, tapè sebagai pusat dakwah, sopajâ neng tempat sè anyama masjid ka'dinto, Islam diperkenalkan, Islam ka'dinto disebarkan, Islam ka'dinto diajarkan. Inilah fungsi masjid sebagaimana lambâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana Masjid Nurul Rohela ka'dinto, di samping sebagai tempat untuk ibadah, dhân kaulâ nyo'on, terutama dâ' sadhâjâna para ustad, otabâ alumni-alumni pondok pesantren sè bâdâ neng Dhisa Mangghâ'ân ka'dinto, mari kita fungsikan masjid ka'dinto. Panjhennengngan aghâbây majelis taklim, aghâbây halaqah-halaqah èlmo neng Masjid Nurul Rohela ka'dinto, sehingga banyak masyarakat Mangghâ'ân dâteng ka masjid untuk belajar tentang, ajhâr tentang wudu, ajhâr tentang bhâjâng, ajhâr tentang apa'a bhâi sè diperlukan dalam kewajiban-kewajiban sè aropa'aghi parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Malar moghâ bâdâna Masjid Nurul Rohelah ka'dinto anèka akan menambah semangat dâ' sadhâjâna masyarakat, khusus masyarakat Mangghâ'ân, è dâlem ibadah bân masemma' ka Allah. Malar moghâ bâdâna Masjid Nurul Rohelah ka'dinto akan memberikan dampak yang positif dâ' sadhâjâna masyarakat sè bâdâ neng ka'dinto. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. La kadhung bâdâ sè adanaèn, sè adonaturin, la bâdâ sè abiayaèn, la tinggal samangkèn masyarakat saling mengisi. Mon kèng karo ngandhâllaghi donatur malolo, lagi pas adâ' sè ngessè'èn, adâ' sè ngajhâr ngajhi, adâ' sè ngimamèn, parcoma dâggi' masjid. Nah, tapè donatur la ampon bâdâ, masyarakat yang akan mengisi masjid jhughân insyaallah la ampon siap. Mangkana jhân kaulâ atanya'a, sanggup napa ta' sanggup panjhennengngan abhâjâng lèma bâkto neng Masjid Nurul Rohelah? Ngajhâk co-ngoco. Abhâjâng neng ma-roma bi-dhibi' èdhâng. Abhâjâng neng, terutama ka tatangghâ sè bâdâ neng masjid, torè makmurkan masjid. Ghi, Bu', ghi. Karna abhâjâng neng masjid tanto ghânjhârânna bân pahalana lebbi, berjamaah neng masjid pahalana lebbi rajâ. Apa polè pas sampèyan abhâjâng bi-dhibi'ân neng ma-roma. Angowan abhâjâng bân dâteng ka masjid, pahalana rajâ, panjhennengngan bisa iktikaf, neng masjid panjhennengngan bisa ngajhi, neng masjid bisa beramal-amal kebaikan-kebaikan sè laèn. Malar moghâ sadhâjâna masyarakat sè hadir è malem mangkèn diberikan kekuatan bân keistiqomahan oleh Allah. Amin. Allahumma amin ya rabbal. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dan kaulâ nyo'on sapora, lo' bisa mator lanjhâng lèbâr, anèka dâggi' bâdâ Habib sè ampo aparènga mau'idhah dâ' panjhennengngan èngghi ka'dinto Habib Umar bin Idrus Al-Khirid dâri Malang. Dan kaulâ èstona è malem mangkèn ka'dinto para rabu, acara è malem mangkèn nèka korang dhâddhi tasengsal. Sabâb panitia sè ngondhânga nèka ola abit, ollè sataon lebbi. Bâdâ neng panangghâlân sè adâ'â ècatet, karna ghi' tadâ' panangghâlân samangkèn nèka. Bâri' korang samènggu baru èkènga'è bi' panitia. Jhâ' bâdâ acara peresmian Masjid Nurul Rohela. Kaulâ la kadhung narèma konjhângan duwâ', Ghi' bhuru dhâri Mor Ghunong, sè lastarèna ka'dinto ghi' dâ' Lante'a Tèmor. Nah, mènangka dhâri ka'dinto malè padâ mèlo dhiddhi' èdhâng, insyaallah dhâggi' bhâkal èpasamporna'a sareng Habib Umar bin Idrus Al-Khirit, dan kaulâ nyokobhâghi saka'dinto dhâri awal ngantos akhèr, manabi bâdâ sala lopot bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.